Ai lŏ trŭn nao thang máy, trŭn anei, jăk wĕ kdoi anei, djăl ƀai ya leh. Ui, tơm găp đưm lah, săm anei mă hĕ dê hĕ. Mă ngăn, hĕ tơm mă ngăn, ŏng, thâo kral ŏng hĕ. Lui leh kâo lah, plư kâo. Đă, đă, đă lah. Đuĕ, thâo kral ŏng ôh. Ôi, ênguôt ênga ya dê ngă, kơ ŏng snăn leh. Leh kơ ŏng leh. Ui, hĕ ngăn ñăr. Dô, dô anei. Ui, sa thâo kral lăng kơ ŏng. Ui, găp kral leh, mă ngăn, sa săm anei dê, ui, suaih. Ya sa suaih mă, sa ngă. Hiu ƀĭng khăp kơ ŏng. Hiu pêu ƀĭng khăp kơ, hiu pêu mô̆ kơ ŏng. Sĭt mâo leh ŏng, anei, anei khăp kơ gơ̆ lah kâo kral lŏ, anei khăp đưm kơ anei. Anei khăp ôh dê, tơ gĭt tŭm pơ ñu. Si ngă ŏng lač, tơ ŏng anei lah, ngă. Thề luôn, nhiều khi mình đéo thể hiểu được, nhiều khi mình đéo thể hiểu được. Nếu các bạn xem video mình hay thì hãy đăng ký kênh của mình nhé các bạn. Cảm ơn các bạn nhiều nhé.